Prynhawn da bawb a chroeso i cyrsiau Carlam Cymru. Croeso i'r ryddedd wers Gymraeg. Mae'n cael ei chyflwyno heno eto gan Mrs Claire Griffiths. Shwmai, prynhawn da chi. Croeso i gwerth 3. Ac fel ydych chi dweud, mae'n Cymraeg a Saesneg heno. Mae'r negeseuon yn ddwyieith ni. Cos ni'n mynd i trafod barddoniaeth. Ac edrych ar un gerdd yn penodol, sydd Caerdydd, ond mae'r nodweddion ar agweddau a technegau allwch chi tynnu allan a'i defnyddio ar gyfer pob un o'r cerddi ydych chi'n astudio. Okay? So fel ydych chi'n gweud, ni'n mynd i edrych ar prif neges y gerdd. Right, dyma'r brawddegau dwi'n rhoi blwyddyn 13 a blwyddyn 12 hefyd, i helpu nhw, Cymraeg a Saesneg, i helpu nhw dechrau meddwl ar y wahanol brawddegau ar wahanol elfennau a negeseuon maen nhw eisiau tarddu yn erbyn ni, gyda'r gerdd. So, allwch chi defnyddio pob un ohonyn nhw, enghraifft yn eich cerddi chi. Allwch chi tynnu rhaid chi eisiau gwneud, rhaid chi ddim eisiau gwneud, ond mae o'n siawns i chi edrych ar y brawddegau i weld beth fyddwch chi'n defnyddio nhw, sut fyddwch chi'n defnyddio nhw, ac am beth fyddwch chi'n cyfeirio ati. Hefyd mae yna idiomau, mae'n dechrau gyda idiomau, mae'n dechrau person cyntaf, drydydd person. So mae'n dibynnu eto gyda beth, neu beth yw'r cwestiwn ydych chi'n trafod. So allwch chi defnyddio rhain i dechrau atebion unrhyw un o'r cerddi yn fy marn i. So mae hwn fyny ar y PowerPoint i chi, a fydde hefyd ar a Word document i chi hefyd, so chi'n gallu llawrlwytho a defnyddio fe yn eich cerddi ac yn eich gwersi. Okay? Mae hefyd yn rhoi hint bach i chi am y treiglad meddwl hefyd. So weithiau, mae pobl yn anghofio. So ni'n mynd i edrych eto hefyd ar cwestiwn i wneud â barddoniaeth yn adrymfa. Enghraifft i hwn, falle bod chi wedi gweld y cwestiwn yma, chi wedi ymarfer y cwestiwn yma, neu mae o'n newydd i chi. So, os ni'n edrych yn gyntaf ar y gerdd, yn edrych ar y gerdd o ffordd cwestiwn, os mae nosbarth i'n ffedio hwnna'n well, yn lle jyst edrych ar y gerdd yn wag, heb gwybod yn union am beth mae'r bardd neu'r cwestiynau yn sôn amdani. Okay, so ni'n mynd i'n dechrau gyda'r dillun yma i ddechrau. Felly, cwestiwn 2, yn y papur, darllenwch yn ofalus y pennill canlynol o'r gerdd Caerdydd gan Iwan Rhys, ac atebwch y cwestiynau sy'n dilyn. So, pennill o'r gerdd, a mae hwn yn arferol yn y cwestiwn yma, lle maen nhw'n tynnu un o'r pennillion, a maen nhw'n gofyn i chi edrych ar y technegau a'r enghreifftiau, falle symbolau neu themau, a sut mae rhain yn cyfeirio at weddill y gerdd. So mae'n rhaid fe wastad fod y pennill cyntaf, falle pennill olaf, ond mae'r cwestiwn yma wedi cael ei gofyn yn bwriadol, oherwydd mae'n sôn am twf y Gymraeg o fewn Caerdydd ei hun. Felly, ar hewlydd Caerdydd mae dor i'r Gymraeg yma ar agor ac yn nid dor gil agored. Yn relai mae'r ddor ar led yn rhywir, mae iaith y dydd yn rhegana ar gynnydd. So mae nifer y pethau mae'n rhaid chi edrych arni hynna. A mi'n sôn am yr iaith mewn funud pan dyn ni'n edrych yn fwy ar y geiriau. Ond yn edrych ar cwestiwn 1, nhw'n gofyn am prif neges y pennill yma i ddechrau. A wedyn, sut mae'n berthnasol i weddill y gerdd. So mae doi ateb y fewn un fan hyn. So beth i prif neges y pennill hwn, am beth mae'n sôn? Mae'n sôn am Gaerdydd, mae'n sôn am ddoi ardal yng Nghaerdydd, sef Trelai a Treganna, o Ely a Canton, os chi eisiau'r ardaloedd Saesneg. Mae Treganna neu Canton yn ardal yng Nghaerdydd sydd yn eitha boblogaidd i pobl oedd yn gweithio yn y BBec yn Llandaf, neu S4C. Lot o'r wasg hefyd yn byw yna, yr wasg Cymraeg. So ardal eitha Cymraeg oedd Treganna. Na lle oedd y Cymraeg wedi dechrau tyfu, os oedd y rhieni hefyd yn siarad Cymraeg yn eisiau addysg Cymraeg i'w phlant. A yn Treganna, oedd yn eitha agos i ysgol Glan Taf, sef yr ysgol uwchradd Cymraeg cyntaf yn y brifddinas. Mae tair arall nawr, so mae Cymraeg tyfu yn anferthol yng Nghaerdydd yn enwedig yn y 10 mlynedd diwethaf.
Mae trelai sy'n rili, mae hynny ar gil ar cyfyniad ddinas, bron yn agos iawn at yr M4, neu at Cylfahaws Cros os chi'n gwybod Caerdydd o gwbl. A ardal Saesnigaidd iawn, ac un o'r ardaloedd mwyaf tlawd yng Nghaerdydd hefyd. So mae'r ffaith bod y Cymraeg yn trelai yn tyfu yn dangos sut mor bwysig a sut mae'r twf wedi cynyddu dros Caerdydd i gyd. Mae'n hefyd yn defnyddio dor yn lle drws, a mae'n dangos sut mae'r wahanol elfennau, wahanol cyfleoedd hefyd yn bwysig i'r Gymraeg. So, prif neges y pen ydy twf y Gymraeg, ynddo fe? Ar wahanol ffordd, ar wahanol esiamplau ac enghreifftiau sydd o defnyddio'r Gymraeg yn y ddwy ardal yma yn bennaf. A wedyn, mae'n rhaid chi edrych ar weddill y gerdd i weld os mae'n sôn am twf y Cymraeg yn wahanol llefydd. Be di hanes yr iaith, be di dyfodol yr iaith, ydy'r iaith yn cael ei defnyddio o gwmpas y dinas, a sut mae hwnna'n bodoli o fewn dinas fel Caerdydd, sydd yn nifer fawr o ieithoedd, yn enwedig lawr yn ardal y Bai, lle mae yn hanesyddol, mae wedi bod yn ardal eitha cymysg o ran pobl, ieithoedd, gwledydd a crefydd. Multicultural go iawn ydy Bai Caerdydd, a dyna lle mae'r Cymraeg yn tyfu yn fwy nawr, oherwydd dyna lle mae'r studios y BBC ac swyddfeydd newydd y BBC a'r cynulliad hefyd. So mae mwy o Gymraeg lawr yn y Bai gyda ni nawr. So mae rhaid chi gwybod cefnder Caerdydd, sut mae hwn wedi newid yn enwedig yn y 10-12 mlynedd diwetha, ers i'r cynulliad cael ei agor yn wir, ynddo fe? Wedyn, cwestiwn 2, mae'n gofyn i'r bardd, wedi chi, edrych ar y technegau wahanol mae'r bardd yn defnyddio. Falle mae'n defnyddio un techneg yn mwy na'r llall. Mae hwnna'n dibynnu ar beth ydych chi wedi weld a beth ydych chi wedi feddwl. So, dyn ni'n edrych ar odli, dyn ni'n edrych ar goferi a dyn ni'n edrych ar trosiad. So, fe'n gofyn i chi trafod pa mor effeithiol ydy'r technegau wahanol. So, fydd angen dyfnodau arnoch chi, fydd angen chi roi enghreifftiau o'r technegau yna yn y geiriau, yn y frawddegau, a hefyd yr effaith. A mae hwn yn bwysig, mae'n rhaid i chi ddangos beth yw effaith y technegau, pam di'r bardd yn defnyddio nhw. Ydyn nhw'n gweithio? Ydyn nhw'n helpu neges y gerdd? Ydyn nhw'n helpu newid neges y gerdd? Mae'n rhaid chi edrych yn fanwl yn hwnna nawr, a fydd ni'n trafod hwnna mewn munud. A'r cwestiwn ola, yn ôl Iwan Rhys, mae 20% o blant Caerdydd yn siarad Cymraeg. Beth ydych barn chi am y Gymraeg yn eich cymdeithas chi? So mae hwn yn fwy agored. A hefyd, mae'n rhoi siawns i chi trafod y Gymraeg lle ydych chi byw yng Nghymru. Ydy'r Gymraeg wedi tyfu yn eich ardal chi? Ydy dim ond chi sy'n siarad Cymraeg yn eich stryd, yn eich teulu? Ydy dim ond Cymraeg yn yr ysgol ydych chi'n siarad? Oes llefydd ydych chi fynd i siarad Cymraeg yn y gymdeithas? Ydy'r pentref neu'r tref neu'r gymdeithas, cymuned sydd ydych chi'n byw ynddi, ydy hwnna'n Gymreig o gwbl? Neu dim ond yn yr ysgol mae'r Cymraeg? Oes modd newid? Ydych chi eisiau newid? Cos pan o'n i yn ysgol Cymraeg, oedd neb arall yn y stryd yn yr ardal yn siarad Cymraeg. So ni oedd yr unig un, oedd yn aros am y bws ar y gornel yn y bore, oedd pawb arall yn mynd i'r ysgol lleol. So falle mae hwnna dal yr un peth i chi, falle mae di newid. Ac gyda'r cwestiwn ola, bod lle o marciau, maen nhw'n rhoi 4 pwynt bwled, a hwn ydy'r amcanio, maen nhw'n disgwyl i chi trafod rhain. So rhaid chi sôn am pwy sy'n siarad Cymraeg yn eich ardal chi? Fe jyst chi'n y teulu, neu jyst chi y brawd neu chwaer, neu jyst chi? Ffrindiau falle? Ble gallwch chi fynd i siarad Cymraeg? Fel ni'n dweud dim yn yr ysgol, neu os adran gyda chi? Mae'n dibynnu, ynddo fe? Beth hoffech chi weld yn eich ardal i'ch helpu chi ymarfer eich Cymraeg? A wedyn y cyfleoedd sydd ar gael i wneud pethau yn y Gymraeg, fel cymdeithasu, hobïau, chwaraeon, neu di Saesneg yw'r iaith ydych chi'n ei ddefnyddio. Pam? Oes modd newid hwn? So yn swyddogol, dylsyn nhw fod cyfleoedd i chi siarad iaith eich hun yn eich wlad eich hun, ond fel arfer, dio ddim yn bosib weithio nag dio. So yna'r cwestiwn, math o cwestiynau, bych chi'n cael eich ofyn am y gerdd yma neu am y cerddi eraill.
Okay? Right, nawr te, technegau. Fi wedi gwneud hwn yn Cymraeg a Saesneg, achos dyna beth ni'n gwneud yn yr ysgol. Mae hwnna'n helpu hyd yn oed iaith gynta dwi'n dysgu hefyd. Maen nhw'n dweud bod e'n helpu cael y Saesneg hefyd. Felly, dyma ni. So, y term gyntaf, odl neu'r odli, yn Saesneg y rhaim. Mae'n rhoi strwythyr, mae'n rhoi patrwm, rhoi rhythm i chi. Okay? Diwedd y llinellau yn odli, mae patrwm odli mewnol. Does dim patrwm odli yn y gerdd. So, mae hwnna'n bosib bod does dim odli o gwbl. Neu mae'r odli ddim yn gweithio os chi'n defnyddio acen, fel dor a dror, yn dweud. Mae'n dibynnu. Falle na pham oedd y bardd wedi defnyddio dor yn lle drws. Gawn ni weld. Pam te? Pam mae'r odli mor bwysig iddo, os oedd wedi newid y gair. Dyn ni ddim yn defnyddio fel arfer. Gair bron Saesnigaidd, yn dweud. Gyferi, sef y streaming, lle mae'r llifo. Lle mae'r llinellau'n llifo i mewn i'w gilydd, hyd yn oed os mae'n 3-4 gair sy'n mewn llinell. A does dim fath o technegau wahanol gyda chi. Chi jyst yn cario ymlaen gyda'r llinell. Pam dwi'n gwneud hynna? Pam jyst rhoi y talnod llawn? Neu jyst mynd i'r llinell nesaf? Pam mae'n cario ymlaen? Ydy llif penillion yn wahanol? Ydy yn bwysig? Mae chi meddwl am rhain i gyd pan chi'n sôn am gyferi. Trosiad. Os rhaid cael trosiad yn y cerdd yma? Ydy yn gweithio pa troseriau ydych chi'n gweld, pa trosiadau ydych chi'n gweld. Falle yn syniad chi cael i'w choleuwr allan a edrych am enghreifftiau o'r wahanol dulliau fan hyn, y technegau, yn dweud. Cymharu. So, os mae'n sôn am Cymraeg yn y gymdeithas, mae o'n cymharu. Mae'n cymharu'r esiamplau a'r cyfleoedd yn y pennill ni newydd allan, fel drws yn agor. So, mae'n ffordd mae trosiad fyna. Drws yn gul, o'r drws yn agored. Mae hwnna'n rhoi siawns ni drafod y wahanol fath o gyfreithiwr sydd yn Nghaerdydd, a'r wahanol maint o dŵr falle. Wedyn mae cyflythrenu. Falle does dim yn y gerdd yma, does dim rhaid i'r beirdd rhoi pob un o'r technegau yma yn y gerdd. Alle fe rhoi cyflythrenu mewn a fydd cyflythrenu yn gweithio? Neu ydy techneg arall yn fwy pwysig iddo fo? A wedyn hyd y llinellau, mae hwn yn mynd gyda'r goferi, os mae'r ddau yn gwrthgyfynnu gyda'i gilydd, neu rhedeg yn erbyn ei gilydd, neu gyda'i gilydd weithiau. Pam mae'n cael llinellau hir a llinellau bach? Mae eisiau creu effaith, mae eisiau rhoi bwyslais ar wahanol eiriau. Pa rai, pam, a beth yw'r effaith o hyn? Ac wedyn ailadrodd. Mae nifer o gerddi'n ailadrodd, a hwnna ddim yn ddiog gan y bardd. Mae'n trio wneud pwynt arbennig ac yn dweud bod y geiriau yma yn bwysig. Pam? Beth yw'r effaith o ailadrodd? Weithiau mae'n rheol o 3 yn dyfen, rheol 2. Lle chi'n dweud rhywbeth ta'r gwaith. So mae hynny fod y meddwl yn y co, aros yn y co, fyna phan mae slogenau ydych chi'n cael weithiau mewn grŵp o 3 neu 2 yn dibynnu ar gair, yn dyfen. Rhywbeth i wneud seicolegol gyda'r ymenydd, yn dweud. Right, nawr te, ffordd hawdd o gofio. Drycha ar y techneg, drycha ar yr enghraifft o'r techneg. Beth yw'r enghraifft, yn ni'n sôn am y geiriau, wedyn yr effaith sydd gyda ni. Beth yw effaith y techneg, effaith yr enghraifft. Falle bod 2 neu 3 o trosiadau, ac nhw gyd yn effeithiol, ydyn nhw gyd yn sôn am yr un thema, yr un symbol, neu ydyn nhw'n cyfeirio at wahanol bethau. A wedyn, mae hwn yn holl bwysig dwi'n credu, eich teimlad chi, dydd 4. Sut ydych chi'n teimlo am y techneg yma? Ydy ddi'n newid negs y gerddi chi? Eich mwynhad? Neu chi'n mynd yn ei erbyn hwn? Mae hwn yn bwysig, so bod hwnna i fi yn ffordd da iawn o meddwl am wahanol technegau sydd o fewn y cerdd. Right, nawr te. Mae hwn yn tasg mae nosbarthu wedi ffindo sy'n helpu nifer o weithiau gyda nhw. So mae'r cerdd i gyd. Okay?
a mae'n rhoi statistic ar y dechrau ni, ynddo fe? Mae'n dweud mewn grwpiau, ond ni ddefnyddio gyda hwn yn ysgol. Uwch o leio y geiriau sy'n gyfarwydd. A beth arall dwi'n cael yn ysgyblion i wneud yw mynd edrych ar y rhestr o technegau oedd ar y sleid blaenorol a wedyn wneud rhywbeth o allwedd gyda uwch o leiwyr. Mae rai o'r disgyblion yn mynd bron dros ben llestri, mae'n cael wahanol sort of colour palette hyfryd. A maen nhw'n gwneud e'n daclus tu hwnt. Maen nhw'n mynd trwy'r wahanol technegau, o dyn ni'n mynd trwy'r technegau i ddechrau, wedyn gofyn iddyn nhw ffindo mwy, cario ymlaen. A mae hwn yn helpu nhw. Maen nhw'n cael pedwar copi o'r cerdd ar eu tudalennau. Un, maen nhw'n uwch-oleia y geiriau sy'n gyfarwydd, mae'n dweud rhif 1. Rhif 2, yr un cerdd, a maen nhw'n uwch-oleia y wahanol technegau. Wedyn, dyn ni'n edrych copi 3 ar gyfer negeseuon, a wedyn copi 4 ar gyfer themau y symbolau. So, maen nhw'n cael y tudalennau, falle 2 tudalen, 2 ar bob tudalen, a maen nhw'n gwneud yr allwedd, a pan maen nhw'n gallu edrych, pan maen nhw'n adolygu, maen nhw'n gallu pigo mas o wahanol dyfnodau, wahanol technegau, wahanol symbolau. So dwi'n credu bod hwnna'n tip eitha da o edrych ar barddoniaeth ac edrych ar technegau ar ochr technolegol o'r gerdd. A wedyn chi'n gallu sôn am sut mae'n gwneud i chi deimlo, pa effaith mae'r bardd yn eich cael ar eich ymenydd ac ar beth ydych chi'n credu. So yna'r ffordd dyn ni'n dechrau edrych ar y gerdd yma. Wedyn allwch chi edrych ar beth mae'r rhif 2 yn gofyn i chi. Oes unrhyw gysylltiadau yn y gerdd ydych chi'n gallu ffindo? Beth ydyn nhw? A pam ydyn nhw'n gweithio? Ydyn nhw'n effeithiol i chi? So, dwi'n mynd edrych nawr at y gerdd. Mae yna 2 pwerboint, so os oes dim amser i ni orffen y gerdd yn gyfan gwbl, byddai'n rhoi'r 2 pwerboint i fyny i chi, a wedyn allwch chi fynd trwyddi gyda'ch athrawon neu gyda'ch ffrindiau ar ben eich hun i adolygu. So mae nifer o'r pwyntiau dyn ni'n gwneud ar gyfer Caerdydd yn mynd gyda'r cerddi eraill hefyd. So, Rwy'n rhys di roi ystadegau i ni, sef i gyda blant cynradd Caerdydd yn derbyn eu haddysg trwy gyfrwng y Gymraeg. A dwi'n gwybod o brofiad gyda ffrindiau fi sy'n dysgu yng Nghaerdydd, mae dros 10-12 o ysgolion cynradd nawr, lle dim ond oedd 3 falle, chydig o flynyddoedd yn ôl. So mae Cymraeg yng Nghaerdydd wedi tyfu'n anferthol am wahanol resymau byddwn ni wedi trafod yn gynharach. Reit, so be o'n i wedi wneud gyda disgyblion oedd dechrau uwch-oleio y wahanol adrannau o'n i'n meddwl sy'n bwysig, a hefyd roi'r cyfieithiad oddi tano. So chi'n gallu cael, fel mae'n dweud yn y big picture, chi'n gallu cael dealltwriaeth llawn o'r gerdd. Felly, i'r brifddinas eirias hon, i dir glas yr adar gleision, dy iaith sy'n gorymdeithio a'i geiriau brith, gan greu bro newydd. Mae'r darlun eang ar hyd yn sir dan ein sang. Reit, y wahanol lliwiau. Rydych chi'n bocsys ar ochr. Chi'n cytuno? Chi'n gallu gweld y cysylltiadau a'r pwynt? So, y glas, dinas y phobl Caerdydd, adar gleision ydy'r Bluebird, sef Clwb Pêl-droed Caerdydd, ei bethodyn yw'r 2 adar glas Bluebirds. Ieuenctid tîm chwaraeon, so mae'n sôn am darn sy'n holl bwysig yn hanes Caerdydd. Pink, iaith Gymraeg yn teithio i Gaerdydd, iaith gorymdeithio geiriau. Mae hwnna hefyd yn rhoi link i ni i'r Eisteddfod ar Urdd. So mae un o sefydleuodd yr Urdd lawr yn canolfan y mileniwm nawr erbyn hyn. So mae'r gyd yn dechrau cysylltu â'i gilydd. Brifddinas yw'r gwlad, ardal. So mae Caerdydd yw'r brifddinas sydd gyda ni, so mae lot o bethau'n digwydd yng Nghaerdydd oherwydd hyn. Sir hefyd, so mae Caerdydd yn sir ac yn brifddinas. A wedyn y geiriau di, poblogaeth a chreu cymuned. Iawn? Wedyn, ni'n mynd ymlaen, ar hewlydd Caerdydd mae dor, i'r Gymraeg yma ar agor, ac nid dor gil agored, yn rhelai mae'r ddor ar led, yn wir mae iaith y dydd yn rhegana ar gynnydd. So, i fi, drws yw'r gair dwi'n defnyddio ar gyfer do, nid dor, dacen. Pam
ydy'r bardd wedi defnyddio'r term yna? So mae hwnna wedi gwneud i fi mynd, pam ddod defnyddio hwnna? Mae hwn yn fwriadol. Pam? Beth yw'r effaith? Ydy drws yn gweithio? Pam dor yn lle drws? So mae'n rhaid chi edrych ar hwnna. So ni'n dechrau edrych ar beth mae'r awdur bardd yn trio sôn amdani gyda'r geiriau mae'n ei ddewis. Fel chi'n gweld, trylai y trigana, ond ydych chi'n gweld mae wedi treiglo fyna, ynddo? Eto, pwyntio i chi ystyried yn ôl y lliwiau. Na pham, dyn ni'n defnyddio lliwiau i chwileuwyr. Mae'n dechrau tynnu'r llygad a mae'n gwneud i chi feddwl yn fwy gul am negeseuon y gerdd yma. So'r pinc eto, drysoedd, cyfleoedd. Mae'n dweud the door opens, drysau yn agor, rhoi cyfle i chi. Fel bod chi ddim wedi cael cyfle o'r blaen oedd yr iaith ddim yna i chi defnyddio. O chi ddim yn awyddus i ddefnyddio'r iaith. Oedd neb arall yn defnyddio'r iaith. A trylai trigana, nid lleoedd Cymraeg nodweddiol ydyn nhw, ond mae trigana yn fwy Cymreig na trylai. So mae'n neis gweld o wahanol sefyllfaoedd yn newid o fewn y Cymraeg. Iaith y dydd ar gynnydd, mae'r iaith yn tyfu ar funud mae'n ffasiynol i siarad Cymraeg yng Nghaerdydd. A hefyd mae hwn yn bwysig, chi'n cael amserau lle mae'r Cymraeg yn tyfu, ac os chi'n mynd i'r ysgolion, chi'n gweld bod wahanol blynyddoedd yn cael mwy o dosbarthiadau na'i gilydd. Mae'r iaith yn newid, gul agored, iaith y gymdeithas, iaith y gymuned yn newid, nid jyst iaith Cymraeg. Ar glas falle, hewlydd, lleoedd, ffyrdd, teithio, ydy'r bardd yn trio dweud bod y Cymraeg yn symud? Symud i'r dyfodol, symud o gwmpas cymunedau wahanol. A wedyn mae croeso yng Nghaerdydd, mae'n gwladgarol. Mae Caerdydd i arfer croeso lot o bobl ar gyfer chwaraeon, cyngherddiau, cerddoriaeth, eisteddfodau i'r brifddinas. So mae wedi arfer agor ei drysau ac agor ei ieithoedd iddyn nhw. A wedyn, pennill nesaf. Yn sblot cyfresu o blant ei diwallu a diwylliant, os awn ni i'r eglwys newydd, iaith y plantos yno sydd yn canu yn y cenion Cymru'r ddinas eiriais hon. Nawr, mae hwn falle'n cyfeirio at dor, a tyfodiaeth, oherwydd mae wahanol y cenion yng Nghaerdydd, ac yn enwedig yn eglwys newydd, lle maen nhw'n defnyddio mwy o dyfodiaeth na wahanol adrannau eraill o Gaerdydd. Sblot hefyd yn hen ardal Nghaerdydd, lawr yn ochr arall y bai. So, dyn ni'n edrych ar eto, nid lleoedd nodweddiol o Gymraeg ydy sblot yn yr eglwys newydd, sef Uwch yn Saesneg. Oherwydd mae lot o bobl yn symud i mewn a mas yn yr ardaloedd yma, yn ôl gwaith. Tyfodiaeth ysgolion, ydy'n bwysig bod y Cymraeg yn aros yn Cymraeg pur, neu ydy tyfodiaeth yn iawn? Mae'r plant yn siarad Cymraeg, yn nhw'n rhannu ieithoedd, yn nhw'n rhannu geiriau newydd, termau newydd. Ydy hwnna'n bwysig i ehangu'r Gymraeg? Nes rhaid ni cadw Gymraeg at beth o'n ni wedi dysgu pan o'n i'n ysgol, falle. Iaith y llais, mae canu yn holl bwysig gyda'r eisteddfodau a'r ysgolion. Ffordd arall o rhannu diwylliant. Cos mae Cymru a Caerdydd yn arbennig yn cael enw am canu. Chi'n gweld hwnna yn Stadiwm y Millennium, pan mae'r dorf i fewn yn canu gyda rygbi neu'r pêl-droed. Mae'n gallu fod yn wefreiddiol tu hwnt. So mae hwnna hefyd yn holl bwysig. Mae'r dinas yn symud ymlaen. Efe yma di dyfodol yr iaith Gymraeg. Os mae'r brifddinas yn gry o rhan Cymraeg, ydy weddill Cymru yn mynd i fod yn gry hefyd. Nid i mwy o enghreifftiau, mwy o siawnsiau, dy'r drysau'n agor yn fwy i lawr yn y de, i lawr yn y brifddinas. A fydd y bardd yn gallu ysgrifennu hon os ydy'n mynd i'r Bala, neu Tiddewi, neu Aberystwyth. Bydd e dal yn berthnasol, neu bydd rhaid o newid i neges, i enghreifftiau, a falle i tyfodiaeth neu'r iaith mae'n defnyddio. A wedyn ni'n mynd ymlaen. Pa un o wyt yn poeni, neu'n llawn gobaith i'n iaith ni, dwed hwre o'r hyder heb,
swnio yn yr un cysineb. Nid gwell Cymro'n Eifionydd nag ar y daith i Gaerdydd. Rydyn ni'n dechrau symud yn fwy wleidyddol yn y pennill yma. Mae'r neges i fi yn newid yn y pennill yma. Dwi ddim yn sôn am y plant ragor, mae'n sôn am pethau sy'n fwy, pethau sy'n falle'n bwysig i'r wlad i gyd. Mae'n trio dangos bod y bardd yn wladgarol, ni'n symud ymlaen, ni'n teithio i Gaerdydd ac oedd yn eitha Saesnigedd. A nawr mae'n hwb Cymraeg cryf. So mae'r daith, yr iaith wedi cyrraedd y brifddinas ac wedi newid nifer o cymdeithasau o fewn y brifddinas. Mae pethau newid, swnio'r un cysineb. Does dim falle gormod wahaniaeth rhwng y de a'r gogledd bellach neu rhwng y Saes a'r Cymraes. Mae pobl yng Nghaerdydd i arfer gweld lot mwy o Gymraeg o gwmpas y dinas yn ôl baneri, a pobl yn siarad, pobl yn dod yma i trafod, canu, actio yn y Gymraeg. Fi'n edrych ymlaen a dathlu. So, y dyfodol sy'n fwy pwysig nawr yn y pennill yma, cos mae'n dangos sut mae Cymru wedi newid dros 10-20 mlynedd diwetha yn ôl lle mae Cymraeg yn cael ei siarad, lle mae Cymraeg yn cael ei ddefnyddio hefyd. Prif neges y gerdd, mae hwn falle yn enghraifft arall i chi o ysgrifennu peth allan, chi defnyddio'r bocsys, yr iaith siarad Gymraeg, dyfodol, lleoedd a'r plant. Dyna'r 4 themau a'r symbolau dyn ni'n canolbwyntio arni, ac mae nifer o enghreifftiau yn y wahanol penillion sydd yn gysylltiedig â'i gilydd hefyd. So, enghraifft neu gweithgaredd da ydy hwn i weld prif neges y gerdd. A'r nodweddion, mae'r bardd yn creu ac yn dod o'r gerdd yma. So mae'r iaith wedi newid, llais Cymru mae'n rhan o diwylliant y wlad i gyd nawr, nid jyst yn ardaloedd hen Gymreigdod. Mae'r iaith yn tyfu, hwn yw prif neges y gerdd. Mae'r iaith yn tyfu gyda'r plant, mae'n tyfu allan yn y dinas, mae'n tyfu allan yn y gymdeithas. So twf yr iaith yw'r prif neges y gerdd. Cynyddu, falle ddim yn lawr eto, ond mae'n cynyddu mwy o blant yn cael y siawns i siarad Cymraeg. Dechrau gyda'r plant. Ond os chi'n mynd nôl at hanes y llyfr gleision, lle oedd pobl wedi gweithio allan yn Llywodraeth Lloegr, os chi'n rwystro'r plant rhag siarad Cymraeg, bydd yr iaith yn marw allan. So, gwrthgyferbyniad i hwn, yr plant sy'n cael eu targedu i siarad yr iaith. Mae pobl yn dysgu, rhieni yn dysgu, teuluoedd yn dysgu. Yr ail pennill yn cefnogi dysgu'r iaith. Mae hwn yn holl bwysig, mae'r drws ar agor i bawb. Pa bynnag yw lefel i iaith nhw. Nhw'n iaith gyntaf, ail iaith, jyst siarad yr iaith yn yr ysgol. Mae cyfleoedd i bawb defnyddio'r Cymraeg a'i dyfru. Dathlu bod cymaint yn dysgu, a wedyn, fydd godewi, hapus i chi, mewn ffordd, yn dyfa. Plant ydy'r dyfodol i tyfu unrhyw iaith, so Cymraeg yn bennaf yng Nghaerdydd. Addysg yn holl bwysig. Dy'r plant yn tyfu o fewn diwylliant ei hun, a dyn nhw'n falch o fod yn Gymraes neu'n Gymro. Symboliaeth yr iaith yn tyfu. Bywyd ar daith hefyd, mwy o ysgolion Cymraeg. Tygau Cymraeg cwrs llawn, mae'r cwrs byr di mynd, fel ydych chi'n gwybod falle. Plant yn falch i siarad Cymraeg, mae nhw'n gweld e fel rhywbeth pwysig, neu jyst rhywbeth wahanol, neu rhywbeth odd mae rhywun arall yn gwneud. Dilyn dorf, ie, mae hwn yn holl bwysig hefyd, mae'r iaith yn ffasiynol. So mae rhaid i chi wneud cyn gyntaf o bosib gyda'r iaith, cyn bod y ffasiwn yn symud ymlaen. Mae rhaid i chi wneud yn siŵr bod y craidd yn bwysig iawn gyda'r plant i gyd. So, map o Gaerdydd i ddangos i chi, lle dyn ni'n sôn amdani. Enwau Cymraeg yn cael ei defnyddio nawr yn lle gyda enwau Saesneg, yr iaith yn teithio, ydy'r iaith yn bwysig lle rydych chi'n byw, a nid lle oedd nodweddiol nawr sy'n siarad Cymraeg, ydy hwnna yr un peth i chi. Lot i chi feddwl amdani, nifer o weithgareddau chi drio, felly diolch yn fawr i chi am wrando, a wna i weld chi wythnos nesaf ar gyfer sesiwn 4. Pnawn da chi.